Sikwamkele kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo xa sihlabela mgama umongameli we-ANC uCyril Ramaphosa uye wancoma unikezelo lukarhulumente ngetyala lokubulawa kwesininzi ngakwilizwe laseSirayeli kwinkundla yehlabathi yezobulungisa. Ethetha kwindibano ye-ANC eMpumalanga phambi kwemibhiyozo yomhla wokuzalwa kolombutho, uRamaphosa uthe uzive enebhongo novuyo xa ebona umphathisa wezobulungisa exoxa elityala. Urhulumente waseSirayeli uzawuthi thatha ityala lakhe enkundleni namhlanje. And every day since October the 7th today. Inxusa lasePalestina eNingizimu Afrika uHanan Jarrah lithi icala elivulwe elakulele enkantolo yamazwe ezobulungiswa i-International Court of Justice libuyisa ithemba izakhamuzi zasePalestina. Lokhu likusho emva kokuthi ithimba labameli bakuleli lenze izethulo kule nkantolo lapho iNingizimu Afrika emangalele khona elakwa-Israel ngelithi lizama ukuqeda nya ngomphakathi wasePalestina. Nanjengoko igqiza lezomthetho elimele uMzantsi Afrika lithe thaca ingxoxo kwinkundla yezobulungisa yehlabathi eThe Hague kumzi wozakuzo wasePalestina ukweli loMzantsi Afrika, amakhulukhulu abantu adibene ngelokubonakalisa inkxaso ngakumaPalestina. Abemi basePalestina babambe ngazo zibini ngenkxaso abayifumene kuMzantsi Afrika. As a Palestinian, I feel humbled and privileged to be serving in a country like South Africa, where the president, the people, the government, everyone has that much respect for human beings and for humanity. Ukanti ngamazwe aliqela xhase linyathelo lithathwe nguMzantsi Afrika. We had seen massacres of the Israelis. We have seen people dying for no reason just because the Israelis decided to punish everyone for their occupation. And they want to be the only victim. They don't allow us or the Palestinians even to be victims. Now I think today things have changed. Today we see Israel, it's a historical day. We see Israel being prosecuted in front of the whole world by a country which is not directly involved. I wanted to watch this historic sitting of the court and this historic move, this brave move by South Africa, which is completely supported by Turkey. Turkey was one of the first countries, together with Malaysia and OIC, to come out in support of South Africa. The first thing that we have to keep in mind that we are not talking about the war. We are talking about genocide. We are talking about massacre. So since the very beginning, the Cuban government have supported the Palestinian cause. To kill kids, mothers, grandmothers, it's not something that we can see just passively at home. Kulindeleke ukuba igqiza lezomthetho lakwaSirayeli liqalise ezalo ingxoxo ngomso. Abarhanelwa basixhenxe baseNigeria babanjiwe eFentele eRhawutini ngezityholo zokuxhwila usomashishini waseNigeria. Amapolisa aqinisekise ukuhlangulwa ngempumelelo kwalo somashishini phezolo liqela elichasene nokuxhwila. Indoda neminyaka engama-48 ubudala ixhwilwe eFortsburg eRhawutini ngolwesithathu. Isithethi samapolisa kuzwelonke uAthlenda Mathe uthe eliqela lilandele umkhondo wexhoba kunye nabarhanelwa kwindawo yokulala Randburg. In less than 24 hours, the SAPS team traced the victim and suspects to a lodge in Ferndale, Randburg on Thursday evening. 6 vehicles used by the suspects have been seized and impounded for further investigation. Money that was allegedly withdrawn from the businessman's bank account has also been recovered. In the last 2 years, the anti-kidnapping task team has arrested at least 300 suspects where victims were kidnapped for ransom payments. Kudutshulwe kwashona abashayeli bamatekisi abathathu ePort St John's eEastern Cape kholakala ukuthi izisulu zithunjwe abalisi abangaziwa bebehlomile babaphoqa ukuthi bayohlonza omunye somatekisi. Kutheke uma ngabe befika kulo somatekisi bamsakaza ngenhlamvu maqedeke babhekisa kuzi izisulu ebeyithunjiwe. Kuqhuba unxunguphalo phakathi kwabakhweli kummandla wasePort St John's eMpuma Koloni okukuza emveni kokuba umbutho notaxi Border Taxi Alliance kungenoncedo
bejongene nezikhondo zamehlo kusuleke abantu abathathu kwaze kwantunywa ngomlilo iitaxi ezintathu kulommandla. Abantu ababini babulawa ngendlela engenalusini kuquka nomnikazi weteksi odutyulwe phezu kwebhlorho umzimvubu. Kungoku nje imeko imaxongo. Siyiphosa Justice industry sishumela into yoba mabekhona uxolo kuyo yonke le nto yenzekayo, uthethwe xa ukhona engxaki, kungabikho nto izokwenza into yoba kuphalale igazi. Sithi ke ii-families ezithe zashiywa zazilamane zazo kulo mqoqozo bisenzeka izolo, siyale sithumela amazwi ovelwana. Abakhweli boyikisela ubomi babo yaye bacela kube khona ungenelela ngokukhawulezileyo. Siseshoked asimandelwanga, isiphethe kakubi kakhulu kuba ukuhlala unexhala lobukhwele eteksini, even ngoku abekho abanantsika, akukho bantu ePort Jones ngenxa yoba basenoloyiko abazi noba kwenzeka ntoni edolophini. Sisiva sixhalabe kakhulu ukuthi ngoba kaloku thina sihlala sihamba ngezi teksi yonke le mihla, sinoloyiko loba singachaphazeleka nathi. Sicela urhulumente enze noba kunganjani ngendlela abona ngayo ngathi singancedakala nathi kodwa siphephe ekugqibeleni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni livakalise unxunguphala ngale meko. Kambe ke ukwaqokelela igqiza labantu besebe lezothutho ukuya kuzama ukukhangela isisombululo esisiso kwimpixano ethe yakhokelela ekubulaweni kwabantu kulamandla. Amapolisa atyale kuzo zonke iindawo zaseBusikisiki nasePort Jones uqinisekisa kuba kukho unzinzo kulo mmandla. Umbutho uncedo Taxi Association akwazanga ukuba ufumaneke ukuba uphawule. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort Jones. Kwaze kwabuhlungu kakhulu umbukeli into eyenzeka pha eSajonisi. Siyathemba into yokubana oku kuza ukunyusa bakwantsasana into yokubana babeke phansi izikhali. Kanti ke mbukeli ngaphambi kokuba uphume uye naphi na kuyabonakala into yobana indawo ezininzi zichatshazelwe kakhulu yimvula. Siyacela ke uba ngaba uyaqhuba niqhube ngononophelo, kodwa ke masijonge into yokubana uqhubeka ntoni kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Usenior out ogama lakhe langempela uMafadi Albert Mogale ungumculi koneminyaka engama-24 ubudala ephuma ke eLimpopo. Ungu DJ, ungumculi njalo njalo. Uzokhumbula ke umculi ukuthi ucula lapha eNingizimu Afrika kanjalo nasemazweni ke aphesheya kwezilwandle. Ingoma zakhe ke ithandwayo ke zifana nelithi All in You nelithi Give me Jesus. Kuyasijabulisa kakhulu ukuthi sibe naye lapha ekhaya Jikelele. Sine out sikubingelele sikamkele. Sawubona ma.
I just discovered now. I don't tell manje give me Jesus. How? He like. No, it's me. Hayi ingoma emnandi kakhulu leyo ngiyayithokosela mina nayo la efonini yami. Awucela nje mhlawumbe usichazele nombukele ekhaya ukuthi umculo waqala kanjani empilweni yakho? Umculo ngicala somewhere in 2010. Ubaba wathenga computer ekhaya. Uyenza uMaths because Maths bengishiya esikoleni. So but then yaphuki computer and then sayilungisa. And then after that lo muntu lo bayilungisa and then afaka ama programs phakathi and then afaka FL Studio. Software leyenza music and then as time went on I'm busy ngayo and then 2015 to 2016 was bengicala ukurelease music professionally. So and then 2022 when I releases Mankeeper All New and then the magic happened. Wow. So ngasikhathi ke usebenzisa le computer ufundiswa ubani pho ukusebenzisa le program yokwenza umculo? Angifundiswa ngomuntu. Wayifundela? I just learned on my own and then Vancouver like in 2013 2014 and then I think I got introduced to it's YouTube. And then I started to learn more and more and then yeah. Okay, so manje ngiyazi ukuthi sekune album ethi Sela Ebusuku. Awusixoxele kabanzi ngale album. No, album yes. There's kunama artist that I'm very proud to have, and it's gonna be a big album. Yeah. Why it is gonna be a big one? It's gonna be a big one. Trust me. Ngithembe wena nje. Yeah, ngithemba me. Manje ungathi ena yini mhlawumbe abalandeli abayithandayo nje ngomculo wakhe abayithakaselayo. Mina ngiyazi ukuthi leli culo lithi Give Me Jesus. Kade ngikhuluma nogxa wami ukholosa lo nje besuka nje ngiyamtshela ngithi Give Me Jesus. Utho igospel ngithi mina lalela it's like a house, it's a beat but ama lyrics are gospel. Yeah. Yeah. No, ngishaya gospel kahle. I'm a gospel artist. So but then I'm into dance music. Yeah. So I mix the two and then Oh, so onke amaculo akho awe gospel. Kunje it's dance music. Yeah, not wonke but most of them amaningi wawa ngawe. Yes. Why gospel ngabuza? I'm a Christian ngumzolani. Umzalwane. Ngumzolani. Yes, and umculo gospel yathasela kakhulu eNingizimu Afrika ngoba I think even emhlabeni wonke jikelele ngoba abantu imoya yabantu iphukile abantu baneyinkinga so indawo abantu bajwayele ukubalekela kuyo isemthandazweni so nje amaculo anomthandazo anomkhuleko abantu bayawuthakasela kakhulu so uzolokhu uqhubekile nawo umculo gospel or mhlambe bakhona abaculi abanye ongathanda ukuthi usebenzisane nabo in the future? Yeah, bakhona abaculi laba like I would love to work with but gospel is my main theme so uzostika kuyo and then yeah sake savakashela usibu banda la e-studio mas unfortunately no one uneswag like I think ilokuzana yakho ukuthi ugqoka kahle uyaswenka so ngiyabona nje wangimcabanga yena sengicabanga wena nebeat yakho ngiyabona ukuthi hayi the two can these combos can communicate so hayi cha sibonga kakhulu ukuthi ke uze usivakashele namhlanje manje siyaxoxa nje kuphela noma uzosiculela mhlawumbe makhamba isikhathi maybe ngizocula hayi awukwazi ukufika ekhaya jikelele bese nje ubashiya nje ababukeli behlezi kanjalo kufuneka bezwe lokhu esikuzwayo. Okay, kancane kancane ungathi nje mhlawumbe umlayezo wakho ongawudlulisa kubalandeli bakho kubantu abakuthandayo nanokuthi nje bangakuthola kanjani ke inkundla zokuxhumana siyazi ukuthi inkundla zokuxhumana hayi into enkulu ke kulezi insuku bangaxhumana kanjani nawe mangabe befisa ukuthi ba interact nawe? No bangithola Facebook Senior Oat page and then go Instagram the handle is senior _oat_SA and then on Twitter it's senior_oat and _SA and YouTube channel food so that's where bangithola khona. Oh uveza khona uveza ngo YouTube channel travel with me ngihamba ngiye ku gig or utshengisa music that you're working on? I'm yet to work on that, but then manje like music pale. So, but then I think I have 107,000 subscribers. So, so high ka. Iyenziwa nemali lapha ku YouTube. Ngiyeke abantu bethi kuzwa imali. Iyenziwa kaphela. Ikhona. Ikhona kuya ngokuthi ubukwa ama views.
ama-video akabuka kangakanani nama-ads yes ngibona i-music video lapha uqinisile nali iBhayibheli Nkosi yami ubengakhuluma amanga senior oti umculo wakho wegospel naye ngiyayibona i-music video laphayana iveze abantu abalapha esontweni uma ngabe nenza ama-music video ebaculi nenze njani batholaphi mhlawumbe abantu abazoba kuma-music video nanokuthi mhlawumbe kukhona abantu behind the scenes okuyibona abashoyo ukuthi sizokwenza i-music video kanje bayichaza nginabangani mina like I have creative friends so we plan things out, we write things out, okay fine we have to make a music video and then what is the theme when like the time Senza Lengoma, what was the message behind it so we plan that out and then send the music video and then we find people maybe our friends yeah professional people uma ngabe mhlawumbe usawumculo osafika ke nawe sengiyazi ukuthi manje ayisu right kodwa ngesikhathi lapho usaqala like ngiyazi ukuthi inkece imali ukwenza uma music video yona imali so kahle kufuneka nasephaketheni ube right kusukela seqala noma mhlawumbe khona indawo lapho uhamba uyokhala khona ukuthi uyacela mhlawumbe ekuxhase and then ukwazi ukwenza music video ngesinye isikhathi like the people kunabantu labakusizayo my first music video we're all in you but like I didn't pay anything so there was a company that came to me and they said we will do this for you if you wear this for us. Oh wow. And then they paid Ay cha uyabona impela kusho umusa kaYehova uhamba nawe ke sana. Siba khona ke sine auto tusivashele namhlanje sikufisele nje konke okukhanyayo konke okuhle ngase album yakho ke hayi ingenza sharp ibe grand. Nokubonga mina. Siyabonga kakhulu. Umbukelekelo wabeke sine auto besixoxisana naye mayelana nealbum yakhe ezophuma sixoxisana nje naye mayelana nohambo lwakhe lwasemculweni sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakhe. Ake siqu 8 kodwa mbukeli sizobuya lalela mina ungalinge uphuthelwe mangabe sibuya 8. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanti ngoku singena kwisiqendu saseza kwantu apho sikubuyisela embo sikuhlahlela indlela into yokubana kwakuqhubeka ntoni ngexesha loba womkhulu namhlanje ke kwimiba yakwantu sithetha ngentonjane intonjane ke lisiko lokukhulisa umntwana oyintombazana nalapho ke aye afundiswe ngezinto eziliqela ezilulutho nezibalulekileyo kubomi bomntu basetyhini okanye wasetyhini lo mcimbi ke unamanqanaba ngamanqanaba umngenandlini umtshato kunye nomgidi ukuva konke oku oza kusichubela nguye uSinethemba Zilindile mnumzana uSinethemba masikubulise emhlekazi sikwamkele enkqubeni unjani Iyaphila ngosazana njani kolocala Siyaphila konto sikhala ngayo ngaphambi kokuba sihlabele emgama ngalomcimbi wentonjane ndiyathanda into yokubana ukhe usiphi into yokubana xa sithetha ngentonjana sithetha ngantoni kwaye ibaluleke njani kwinkcubeko yakwaXhosa xa sukube sibhekisa kwintonjana sithetha ngesici esigunyaziswa ke lisiko lamaXhosa elithi yakusukube intombi ifikelele ekuthombeni okanye ke ibe iyahlamba kufanele baloo ntombi yenzelwe intonjane kubaluleke kakhulu ke kuba sukube isisigaba esithi ngoku njengentombi ibincinci ufikelele kwinqanaba lobuntu obukhulu elunokuthi ke xa liqatyelisiwe zitsho zilandele nezinye izigaba ubheka phambili ezifana nokwenda uqhubeka ke ubheka phambili Siyathanda ufumanisa into bana intonjana yenziwa ngumuntu omdala onabantwana nosele etshatile ingaba mhlawumbe ikhona iminyaka ebekelwe kuba ngoku kumele ba uwenze intonjana okanye yenziwa nangubani na Isiko liyacacisa naxa kungekho minyaka iqingqiweyo kodwa siyayazi okokuba sukube kukhangelwe ntoni okokuba ube ungabe wenzelwe intonjana njengoba besenditshilo makube uyathomba ukuthomba ke gabula mama kukuhlamba andilazi ke elinye igama elicacileyo endingalicacisa kodwa ke sube kukho izinto ezenzekayo apha kwemzimbeni ekuthiwa loo nto ngesiXhosa kukuthomba okanye xa ihlonishwa kukuhlamba bambi ke ngalamaxesha khoyo ke babeka amagama ke nokwangaqhelekanga kuthiwa intombi isexesheni
xa iqala ke uba kwelo khabathiso ke lilona xesha lilungileyo elokuba ke ibe ingenzelwa into njani. Kodwa ke kuba abantu abalihloniphanga eli siko bade ke ngoku balenze noba intombisele indala okanye itshatile, kodwa ngokwesiko lithi isiko kwenzelwa intombi ethombayo. Ivakala kakuhle. Ndiyafuna into yobana usixelele banzi ngenkqubo ukusuka kumngenandlini de iyokuphuma intonjane. Kwenzeka ntoni? Ngaba mhlambe kuthatha iintsuku ezingaphi? Uba mhlambe zintsuku. Ndiyafuna nje into yobana usinabisele ngale nkqubo ukuba ihamba njani. Intonjana ithatha phakathi kweentsuku ezingama-21 uyokutsho kwiintsuku ezingama-30, into ethetha ukuthi inyanga. Iqale yona ibe iyangena ngorhatya ngokuthi ke kwenziwe into ekuthiwa ngunongabe, ibe ingumngeno wayo lowo. Ze kwakusa ixhelelwe ibhokhwe okanye igusha, kuxhomekeka kweli khaya, kwinto ekuthiwa ngumngenandlini. Kuzo zonke ke ezo ntsuku ke ziza kufika iintombi ekuseni nangorhatya ezingangayo, kodwa ke zona ezingekanzelwa intonjane zizokwenza into ekuthiwa kukutsholoza. Le nto ke yenziwa ekuseni, yenziwa nangorhatya. Okanti ke ngobusuku ziza kuphinda zibe khona, zibe lapha kule ndlu ihlele intonjane le, njengoba intonjane zona zingapha komkhusane, zize kwinto ekuthiwa kukwajaka. Ziza kuqhuba ke ezo ntsuku zide zibe ziya kwiintsuku ezisibhozo. Apho ke ngoku kuzawungqungqwa kwenziwa umgidi, kuthiwe iyatshata intonjane lena. Ze ke ngoku emva koko kuphinde emva kweentsuku ezisibhozo kuthiwe intonjane iyaphuma, kuba ke emva kweentsuku ezimbini iphumile iphinde ingene okwesibini. Ziphinde ziqhubeke ezo ntsuku ke ezisibhozo emva koko iye ke ngoku kwinto ekuthiwa intonjane le iyavundiswa. Ekubeni ba ke ngoku emveni kwezo ntsuku ivundisiwe, kuyakuxhomekeka ke ngoku kwikhaya elo okokuba zingekapheli iintsuku ezisibhozo ke ngoku intonjane le ke ngoku iyaphuma. Okanti ke mhlawumbi esinye isigaba endisilibalayo, ithi xa iza kwenzelwa umgidi ziphume zonke iintombi ezi ebezitsholoza, zingene ilali zicela zonke izinto ezinozicela ezazipheka kwantonjane, kusenziwa into ekuthiwa nguholomane. Zizigaba ke zentonjana ke ezo. Ndiyafuna uqonda into yokubana ingaba mhlambe litshintshe njani lisiko lentonjana xa kuthelekiswa endulo. Ingaba mhlambe ngendlela eliqhutywa ngayo kule mihla siphila kuyo lifana nendlela laliqhutywa ngayo ngoba omkhulu, kwaye mhlambe uba ngaba lukhona utshintsho olenziweyo, ingaba mhlambe alisusi incindo kanye i-originality yelisiko. Lona xa liqhutywa akukho nto ezingako esingaziphawula sithi zitshintshe kakhulu xa ulithelekisa nexesha ebeliqhutywa ngalo. Singaphantsi sithi zonke izinto zihamba kakuhle njengoko laliqhutywa ngaphambili. Nto nje into esingayibalula kukuba ngoku kwenzelwa iintombi esele zindala nesele zizele nesele zendile, yenze ke ngoku loo nto ilisuse kwiinjongo zalo, kuba ithi iinjongo zalo kwenzelwa intonjana, into ethetha ukuthi kwenzelwa intombi encinci, sisiwa kwinqanaba lobuntu obukhulu. Yiloo nto kuphela ke esixhalabisayo okokuba ukwazi uthi sele uneminyaka engapha kwama-30 kuthi kanti kukhona uzawuba yintonjana. Kodwa lona xa sele lisenziwa, lenziwa noko ngendlela ephucukileyo, ngendlela entle nangendlela ebekuqhutywa ngayo ngaphambili. Nto nje njengoba ndisitsho, sixhalabiswa kukuba alenzelwa umntu ekwikhabathiso elifanelekileyo, into ethetha ukuthi mhlawumbi xa phakathi kweminyaka engama-30 gxebe 13, 14, 15
apho sinokuthi khona intombi sube iqala ufikisa njengoba isiko lisalatha ngolo hlobo. Ndiyafuna ukubuyela kwingcaciso yelisiko into okubana yintoni na xa sichaza uyatsho into yobana intonjana kulapho umntwana oyintombazana obonakala ngathi sele efikelele kwikhabhathiso lokuba asiwe kwikhabhathiso lokuba abe ngusisi okhulileyo afundiswe apho iinkqubo zokuba mhlambe njengokuba uzawungena nje usuke kwabubuntombi ungena apha zintoni mhlambe ozawuthi ugagane nazo. Liyaxhalabisa kakhulu inani lamantombazana sakhulayo kufumanisa into yobana bamithi and ingakumbi xa sijonga nakweliphondo lethu lalapha eMpuma Koloni uzibuza into yobana mhlambe inkqubo okanye amasiko afana nentonjana bengamelanga mhlambe into yokubana ayawukhweba lo mkhwa ingaba konakale phi kwaye mhlambe ithini intoni apho konakele khona sizawubona amantombazana emitha ngokukhawuleza. Intonjana le andifuni ukuthi ukungaqhutywa kwayo kunento yokwenza nomitha. Okwesibini thina ngokolwethu uphando asiphawulanga okokuba kubekho ingxaki ekumitheni kwabantu kuba kwangaphambili abantu ibiminyaka yomitha le bamitha ngayo kunangoku. Into ephazanyweyo nengakhathalelwanga ukuba abantu bendiswe beselula ukuze bangazalela amadoda amaninzi umuntu azalele le indoda kuba ngaphambili ubusithi xa uqalwa uthombo okanye ufikisa wenzelwe intonjana. Intonjana ilisiko elikondlalelayo okokuba uzaba ngumuntu omdala emva koko utsho ukhangelelwe indoda eza kuzeka kuba sube bekusaziwa ngendaba into yokuba ngaba xa uqala ufikisa umzimba uzakukhanuka indoda wendisweke ukwenzela into yokuba ngaba uzuthuzala uzale sowusemzini uzalele indoda enye. Ingxaki ke enkulu kukuba abantu baqatywe intshongo zizinto zasemlungwini okokuba ngaba inoba xa uneshumi elinesithandathu leminyaka awukufanelanga uba wende. Umuntu azale ke ngoku azalele lapha ekhaya aphinde azale owesibini azalele enye indoda utsho ke ngoku kube ngulo mbhodamo unguwo. Ndizama ukuthi ke nkosazana eyona nto siyiphosileyo xa abantu begqitywa kwenzela intonjana nokubaluleka kwayo ukuba kufanele uba kwangokukhawuleza bengekazali bengendanga bakhangelelwa amasoka bende ukwenzela into yokuba ngaba umuntu abe semzini wakhe umntana wonke abe noyise abe nonini. Hey, ndiyazibuza into yobana ingakwazi lonto ukusebenza kweli xesha because at only 13 years uzafumanisa into yobana umntwana oyintombazana kulapho efika khona kwikhabalathiso lokuba afikise. Kweli xesha langoku mhlambe sentsho lonto ndiyazibuza into yobana izumphazamisa esikolweni kuba ukujonga umzi luxanduva xa uzoba nendoda ngoku kwaye umisele into yobana funeke uzale abantwana. Kodwa ke ndiyathemba into yokubana izoba ingxoxo leyo yangenye imini ngenxa yexesha masibambe ngazibini ngokuba ube nathi kwaye usirhabulise kule ngxoxo ibaluleke kangaka yesiko lentonjana. Enkosi kakhulu. Ndiyabulela inkosi. Right, imbukeli wekhaya Jikelele lo besithetha naye nguye kaloku utata uSinethemba Zilindile weImvaba Institute besinabisela ke ngesiko lentonjana. Masithi ke qhwi sibhatala amatyala kodwa ke kusekhona esikuphathele khona asibuya entengisweni.
Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have all this world. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have what's wrong. Give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus. Give me Jesus. And you can have all this world. Just give me Jesus. Give me Jesus. In the morning when I rise. Jesus, give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, in the morning when I rise, give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise. Give me Jesus, give me Jesus, and you can have what's wrong. Give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, give me Jesus, give me Jesus, and you can have all this wrong. Just give me Jesus, give me Jesus. In the morning when I rise, give me Jesus. Hayi mbukeli bekumnandi kakhulu ke la ngaphambi kokuthi siye eyitolo ngendlela kumnandi ngayo sithe nje lalela sokushana ngebhansela kodwa sesifika kehleleni ekupheleni kohlelo lethu besikuphathele namhlanje kulesihlanu siyathembisa ukuthi mazethi msomluko 6 o'clock sobe sikhona la ku SABC lihayi na ku SABC Plus. Yes njalo mbukeli kodwa ke asikushiwe wedwa senior author Ngqangile unengoma emnandi ithini kanene All in you. All in us, Ekhaya Jikelele. Sinithanda ngothando olumnandi. Senior author iqonga lakho.
Into the mirror, it's your grace I see, it's your mercy I see, it's your love I feel. When I look into the mirror, it's your grace I see, it's your mercy I see. Oh, I sin all my life. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. But you love me still. Now I love you, Lord. I don't deserve it, Lord. Yes, I don't deserve it, Lord. I don't deserve it, Lord. Now I love you, Lord. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. You never cease watching over me. You guide me. I have hope in you. Looking back on my life, I've never found peace. I've never found love. I have all in you. Looking back on my life, I've never found love. I've never found peace. I have all in you, all in you. I don't deserve it. No, I don't deserve it. I don't deserve